Sawubona sihlobo sami sakavuka udle kepha ungukhunjuliwe. Ngiyajabula uNkulunkulu usiphelelanga futhi nalamhla kuthi singahlephulelana kuso sinkwa sethu selusuku sakavuka udle. Ngicela ukukufundzela encwadzini yaDeuteronomy sahluko 8 kusuka kuvesi 11. Litsi, Caphelani-ke kutsi ningamkhohlwa Simakadze Nkulunkulu wenu ngekungagcini imiyalo yakhe, nemitsetfo yakhe, kanye netimiso takhe lengininika tona lamuhla. Ngaphandle kwaloko, niyawutsi nase nidle nesutsa, nakha netindlu letinhle, natinda, nemihlambi yetifuyo tenu seyandzile, nesiliva yenu negolide yenu seyandzile, nako konkhe leninako sekwandzile, inhlitiyo yenu bese iyakhukhumala, nize nikhohlwe Simakadze Nkulunkulu wenu, lowanikhipha eGibhithe. Ake sengifake umuno lapho sihlobo sami. Nkulunkulu uyakhiphana Nkosi yami. Akukhiphe mbamba eGibhithe lebugcila. Akubeke etintfweni lebewungazange sewubhudze nekubhudza kutsi uyawuba nato. Ngoba Nkulunkulu uma asakwentela, ukwentela ngetulu kwekucela kwakho nekucabanga kwakho. Nkulunkulu-ke uyabecwayisa ngenceku yakhe Mosi kutsi babocaphela ngesikhatsi tintfo setibahambela kahle, lisontfo seligucukile, bangasakhandleki ngekudla, bangasakhandleki nangetindlu, sebakhe kahle tindlu letinhle, sebatindile, sebanemihlambi yetifuyo, seyandzile nesiliva negolide sekukunyenti. Utsi babocaphela kuleso sikhatsi tintfo tabo setibuyisiwe. Utsi babocaphela bangamkhohlwa Simakadze. Ngoba umuntfu kuyenteka Nkosi yami abe wekucala ngisho enkonzweni ngesikhatsi ahluphekile. Kuyenteka abe wekugcina aphatse ngisho sikhiya sasenkonzweni ngoba kugcina yena kucala yena ngemthandazo netinyembeti. Ufuna wonke muntu amthandazele. Kepha wase utsi uhlala kahle tandza tintfo bese uba busy ngetintfo letandzako bese uba busy ngetinkhomo bese uba busy ngetimali sewuyabala phela kuze timali takhe tingetiwuntjontjwa sewuyakhohlwa kutsi ukhona lamkhumbulile wampha emandla ekukhitsita umnotfo. Kuye kube buhlungu kulesinye sikhatsi kubona babe namake, indvodza nemfati labe bazabalaza kanye kanye bese kuhamba emalanga bayahluma ikakhulu lobabe etikhatsini letiningi ahlume bahlume nkosi yami basuke etinyaweni bagibele babe nemoto. Kuyenteka bese babe utfola timphiko tekundiza ahambe siphelane. Basuke ekuhluphekeni base batsi tintfo matibahambela kahle lomunye wase sewuyahlubuka. Nkulunkulu ngatsi uyatikhalela kutsi ewu ningamkhohlwa. Eyi sihlobo sami Akube kuhle nakuwe nami, singamkhohlwa Nkulunkulu. Uyati akwephule ehlane lelimatima, kepha kulokunye mangabe bewukhonta nekukhonta sewugudle emandla akho, sowudvubile, awusafuni kuba nesandla emisebentini yaNkulunkulu. Wena utsi udvube bantfu laya bantfu, kantsi ulaya naNkulunkulu ngoba tintfo setikuhambela kahle. Ungamkhohlwa Nkulunkulu ngoba naye akakukhohlwa. Amen.